Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Pwyntiau ffurfdro. Falle welwch chi yn y fideo blaenorol, os am y gromlin yma, yr un sy'n llawn, dim dotiog, mae gyda ni 1, 2, 3 pwynt ffurfdro. Mae pwynt ffurfdro yw le mae'r gromlin yn mynd o caegrwm, concave, i amgrwm, convex, i caegrwm, i amgrwm. Lle mae e'n newid? Beth sy'n digwydd yn lle mae e'n newid? Wel, mae graff gyda ni wedyn, dy dx, sef graddiant ffwythiant gwreiddiol. Felly mae'r graddiant yn y pwynt, yn y trobwynt yn 0. Wedyn, yn yr pwynt ffurfdro, mae'r graddiant, mae gan y graddiant bwynt minimum. Dyma ni, trobwynt gyda ni fyna ar gyfer graddiant y ffwythiant cyntaf, lle mae e yn newid o un ffurf i ffurf arall. Ffurfdro, pwynt ffurfdro, points of inflection i nhw'n Saesneg. A'r un peth ar gyfer y pwynt ffurfdro yma, mae gyda ni trobwynt ar gyfer y graddiant. Y graddiant yw'r linell dotiog, a mae gyda ni un yma hefyd. Mae gyda ni drobwynt ar gyfer graddiant ffwythiant gwreiddiol. Ond mae'r 3 yma yn wahanol math o bwyntiau ffurfdro. Mae'r pwynt yma yn mynd o caegrwm i amgrwm. Mae'r pwynt yma yn mynd o amgrwm i caegrwm. A mae'r pwynt yma yn mynd o caegrwm i amgrwm. Ond hefyd, mae graddiant hwn yn llorweddol. Mae'r pwynt minimum ar gyfer y graddiant ar y pwynt le mae'r ffurfdro. Felly, os newn ni'r ail ddifferiad, ar gyfer yr ail ddifferiad ar y pwynt ffurfdro, mae'r graddiant yw hwn yn mynd yn 0. Felly mae'r pwynt minimum gyda ni, a mae'r pwynt mae'r graddiant yn mynd trwy 0 ac yn newid arwydd. Mae'n mynd o negatif, so mae graddiant yn mynd o negatif i bositif, os dwi'n mynd o caegrwm i amgrwm. Mae e yn newid arwydd. Os dwi'n mynd o amgrwm i caegrwm, mae gyda ni pwynt maximum ar gyfer y differiad cyntaf, yr deilliad cyntaf, a mae fe'n newid arwydd. Mae'n mynd o plus, mae'r graddiant yn cynyddu, a wedyn mae'r graddiant yn lleihau. Felly mae'r graddiant yn positif, mae'n mynd trwy 0, mae'r graddiant yn mynd trwy 0, a wedyn mae'n negatif. Mae'n newid arwydd. Ar y pwynt yma, mae'r graddiant yn negatif, graddiant yn negatif, wedyn mae'n positif. Felly mae'n mynd trwy 0, mae'r graddiant yn 0 ar y pwynt yna, mae'r graddiant yn newid arwydd. Felly yn y 3 sefyllfa, mae'r ail ddifferiad yn newid arwydd. Beth yw pwynt ffurfdro? Pan mae cromlin yn newid o caegrwm i amgrwm, neu'r ffordd arall yma, mae gennym pwynt ffurfdro. Os yw graddiant y gromlin ar y pwynt yma yn an 0, felly yma mae'r graddiant yn an 0, yma mae fe'n an 0, yma mae fe'n 0. Os yw graddiant y gromlin ar y pwynt yma yn an 0, mae gennym bwynt ffurfdro sydd ddim yn bwynt arhosol. Fel hwn. Os yw graddiant yn 0 ar y pwynt yma, mae gennym bwynt ffurfdro arhosol. Felly, ar y pwynt yma, mae pwynt ffurfdro'n anarhosol gan bod graddiant y gromlin ddim yn 0. Ar y pwynt yma, mae'r pwynt ffurfdro yn anarhosol gan bod graddiant y gromlin ddim yn 0.
A mae'r pwynt yma, mae'r pwynt ffurfdro'n arhosol achos mae graddiant y gromlin yn 0. Felly 3 pwynt ffurfdro, le maen nhw'n newid o caegrwm i amgrwm, i caegrwm nôl i amgrwm, ond maen nhw'n 3 gwahanol. Mae hwnna yn graddiant gwreiddiol yn lleihaol, graddiant gwreiddiol yn gynyddol, graddiant gwreiddiol yn 0. Felly, ydyn ni'n gallu creu tabl allan o'r wybodaeth sydd gyda ni. Felly, graddiant y ffwythiant gwreiddiol, dy dx, graddiant y graddiant, yn mynd i fod yn d2y gyda dx sgwar, caegrymedd ydw'n mynd o amgrwm i caegrwm, neu o caegrwm i amgrwm, a trydydd deilliad, sef d3y gyda dx cube. Ar gyfer trobwynt, mae'r graddiant yn 0 ac mae'n newid arwydd bob ochr. Graddiant y graddiant yn gyffredinol ddim yn 0, mae fe ddim yn newid arwydd. Felly mae gyda ni ffordd o weithio mas ydy'r natur y trobwynt ydy yn maximum neu minimum. Ni'n gallu gweud na o'r ail ddeilliad, ond weithiau dyw e ddim. Felly dewn ni at hwnna nes ymlaen. Mae'r caegrymedd, os dwi'n amgrwm, mae fe'n aros yn amgrwm, os dwi'n caegrwm, mae fe'n aros yn caegrwm. Pwynt ffurfdro anarhosol. Felly, dyw e ddim yn arhosol, felly'r graddiant cyntaf ddim yn 0. Ond mae gyda ni i chafbwynt neu i safbwynt ar gyfer y graddiant cyntaf sy'n mynd trwy'r pwynt ffurfdro. Mae'r ail graddiant, mae'r ail differiad yn 0 ac yn newid arwydd. A mae'r caegrymedd yn mynd o amgrwm i caegrwm neu y ffordd arall o gwmpas. Mae'r trydydd deilliad ddim yn 0. Pwynt ffurfdro arhosol, hynny yw mae'r graddiant cyntaf yn 0, ond hefyd mae gan y graddiant yma i chafbwynt neu i safbwynt, dx cyntaf yma, mae ganddo fe maximum neu minimum. Yr ail ddeilliad, graddiant y graddiant, yn 0 hefyd, ac dyna yw pwynt ffurfdro, a mae fe'n newid arwydd, mae hwnna'n bwysig. Mae caegrymedd yn newid o un i'r llall, amgrwm i caegrwm neu'r ffordd arall o gwmpas. Nawr, mae'r cwestiwn yma, mae'r deilliad an 0 gyntaf yn odd ddeilliad. Gallai fe fod yn 0 eto, ond os dyw'r deilliad an 0 cyntaf yn odd ddeilliad, mae gyda ni pwynt ffurfdro arhosol. Mae'n goffo fod yn arhosol achos mae graddiant cyntaf yn 0. Felly yr deilliad gyntaf ail an 0 bydd hi'n odd. Gallai fe fod yn trydydd, y pumed, nawfed, lle byddwch chi'n cyrraedd yr un an 0 gyntaf. A mae hwnna yn enghraifft bach yn eithafol. Nawr, nôl i'r un yma, mae deilliad an 0 gyntaf yn gorfod fod yn un odd i fe fod yn drobwynt. A gawn ni weld mewn sefyllfa arbennig nawr, mewn achos arbennig, os yw'r deilliad cyntaf a'r ail ddeilliad yn 0, gall fod yna drobwynt neu pwynt ffurfdro arhosol. Gallwn gadw differi tan yn bod yn cael deilliad sy'n an 0. Felly, os yw hyn yn ail ddeilliad, lle mae gennym drobwynt, os dwi'n yr ail un, neu'r pedwerydd, neu'r chweched ac yn y blaen, mae fe'n drobwynt. Os yw hwn yn odd ddeilliad, mae gennym bwynt ffurfdro arhosol. Arhosol achos mae'r graddiant cyntaf yn 0. Nawr, gallai hyn fod yn leferus, ond byddai'n siŵr o fod yn well i ddefnyddio'r prawf newid arwydd. Os nad yw'r ail ddeilliad yn newid arwydd, mae gennym drobwynt. Ond hefyd, gallwch chi wirio am y ffwythiad ei hunan. Unwaith chi wedi dod o hyd
i bwynt sydd ar graddiant cyntaf yn 0, gallwch chi edrych tymau bach bob ochr i'r ffwythiant cyntaf i weld beth sy'n digwydd i'r ffwythiant, neu edrych ar yr ail ddeilliad i weld os dyw hwnna yn newid arwydd. Neu beidio, os dyw e ddim yn newid arwydd, mae gennym drobwynt yr ail ddeilliad. Os yw'r ail ddeilliad yn newid arwydd, mae gennym bwynt ffurfdro arhoson. Felly mae sawl ffordd i ddod o hyd i'r rhain heb gorfod differu sawl gwaith. Yn i edrych ar enghraifft o hwn, cymharwch fx yn hafelu x cube a gx yn hafelu x i'r pŵer 4 wrth bod x yn hafelu 0. Felly fx yn x cubed, mae f dash x yn 3x sgwar, a mae f 2 dash x yn 6x, differu 2 waith. Felly yn x i'r pŵer 4, mae gyda ni g dash x, sef yr deilliad cyntaf, yn 4x cube, a g 2 dash x yn 12x sgwar. Felly, wrth mae x yn 0, mae f x yn 0. Mae f dash x yn 0, mae f 2 dash x yn 0. Hefyd, gyda g. Mae g dashed, mae g yn 0, mae g dashed yn 0, a mae g 2 dash yn 0. Felly, sut i ni'n gweld y gwaniaeth rhwngddyn nhw? Felly, cymeryd pwyntiau bob ochr i'r ail ddeilliad. Dim rhy bell bob ochr, felly pwynt 1 yn llai a pwynt 1 yn fwy na 0, a ni'n cael bod f2 dash yn llai na 0, a f2 dash 0.1 yn fwy na 0. Felly mae yna newid arwydd ar yr ail ddeilliad. Os yw'r ail ddeilliad yn g, cymeryd pwyntiau bob ochr, dim rhy bell cofiwch, felly minus 0.1 yn rhoi plus 0.12 sy'n fwy na 0, a mae 2 dash plus 0.1 hefyd yn rhoi plus 0.12 sy'n fwy na 0. Felly mae gyda ni newid arwydd yma. Os yw'r ail ddeilliad yn newid arwydd, mae gennym ni pwynt ffurfdro arhosol. Os yw'r ail ddeilliad ddim yn newid arwydd, mae gyda ni bwynt minimum neu maximum, sef trobwynt. Darganfod pwyntiau ffurfdro, enghraifft. Edrychwch, darganfyddwch drobwyntiau a pwyntiau ffurfdro a'i natur ar gyfer y yn hafelu x i'r pŵer 4 plus 6x cubed, a wedyn brasluniwch y ffwythiant. Felly cam cyntaf, darganfod y deilliad cyntaf a'r ail ddeilliad. Felly, y deilliad cyntaf, 4x cubed plus 18x i'r pŵer 2. Ail ddeilliad, felly 12x sgwar plus 36x. Cam 2, darganfyddwch lle mae'r deilliad cyntaf yn 0. Felly'r un cyntaf yn 0, ni'n gallu cymryd x sgwar, rannu'r 2, cymryd x sgwar mas, mae 2x plus 9 tu fewn, felly mae x yn 0, a mae x yn minus 9 dros 2. Ni ffili rhannu dy x achos mae x yn gallu fod yn 0. Felly ni dim ond gallu rhannu dy rifau ni'n gwybod sydd ddim yn 0. Ni'n gallu rhannu dy 2, dim rhannu dy x. Cymryd yr x mas, x sgwar mas, felly ni'n cael x yn 0 a x yn minus 9 dros 2. Cam 3. Darganfod yn lle mae'r ail ddeilliad yn 0. Felly'r ail ddeilliad yn 0. Ni'n gallu rhannu dy 12 yma. Felly x sgwar plus 3x. Cymryd 1x mas. Mae x braced x plus 3 dyn ni. Felly 1 x yn 0 neu x yn minus 3. Felly mae 2 le le mae'r deilliad cyntaf yn 0 a 2 le gwahanol, wel, un wahanol, lle mae'r ail ddeilliad yn 0. Cam 4. Canfod y trobwyntiau a'r pwyntiau ffurfdro. Felly, pan mae x yn 0, mae'r deilliad cyntaf a'r ail ddeilliad yn 0, ond a dyw e'n newid arwydd. Dyna beth sy'n angen i ni weld. Felly, cymryd pwynt
tyma bach yn llai na 0, felly x yn minus 0.1, gosod hwnna mewn yn d2y gyda dx sgwar, sef yn hwn, a ni'n cael minus 87 dros 25, sy'n llai na 0. Tyma bach yn fwy, sef x yn 0.1, gosod y mewn yn yr ail ddeilliad, a ni'n cael gwerth positif. Felly ni'n newid arwydd. Newid arwydd, pwynt ffurfio arhosol, yn x yn haflu 0. Ond ni angen, cyfesur yna, ni angen yr y hefyd. Felly x yn 0, gosod yn ôl yn y gwreiddiol, mae y yn mynd i fod yn 0. Felly dyna'n pwynt ffurfio arhosol ni. Y deilliad cyntaf yn 0, un arall oedd minus 9.9 dros 2. Felly, beth sy'n digwydd yma, yr ail ddeilliad, gosod hwnna mewn, a ni'n cael 81. Felly, dyw e ddim yn ffurfio, felly mae fe yn isafbwynt, mae ail graddian yn positif, felly mae fe'n isafbwynt, mae fe'n minimum. Ni angen yr y, felly gosod hwnna mewn i'r gwreiddiol, a ni'n cael y gwerth bod y yn minus 137. Felly x yn minus 9 dros 2 a y yn minus 137. Felly yr x yn haflu minus 3 nawr, yr ail ddeilliad yn 0, oedd y deilliad cyntaf ddim yn 0 pryd hynny. Felly edrych bob ochr, ni angen gweld os dwi'n ffurfio neu ddim. Felly minus 3.1, a ni'n cael gwerth positif, minus 2.9, tyma bach yn llai, a ni'n cael gwerth negatif, felly mae'n newid arwydd. Felly mae fe'n bwynt ffurfio anarhosol, ddim agraddiant 0. Ond beth yw'r y, felly x yn haflu minus 3, gosod e mewn i'r hafaliad gwreiddiol, a ni'n cael minus 81 yn dod mas. Nawr, oedd angen braslunio, beth mae 3 pwynt ni'n gwybod, y 0, 0, yr minus 9 dros 2, sef 4.5, a minus 137, yma rhywle, a'r minus 3 minus 81 yma rhywle. Ni'n gwybod, sef felly dyna'r 3 pwynt, ni'n gwybod bod un o'n nhw yn pwynt ffurfio, hwn yw'r un pwynt ffurfio sy'n anarhosol, felly mae fe'n mynd i fod yn syth fyna, ond mae fe'n mynd o ceigrwm i amgrwm neu'r ffordd all o gwmpas. Ni'n gwybod bod hwn yn isafbwynt, felly ni'n gallu gosod yr llinellau. Ni'n gwybod bod nhw'n mynd yn y cyfeiriad yna, mae hwn yn bwynt ffurfio arhosol, felly ni'n gwybod bod e'n gorffo mynd yn y cyfeiriadau yma, felly mae hwnna'n mynd i fynd lan nid lawr, mae hwnna'n mynd i fynd lan nid lawr, felly ni'n gallu gosod y gromlin i gyd, a mae'r gromlin yma yn dod o'r pecyn GeoGebra, ond chi'n gallu gweld y syniad bydde llinell llawrydd yn dangos yr un peth. Y pwyntiau yna bydden nhw angen gweld. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.